Alhamdulillah wa syukrulillah. Untung naraq pondok pesantren niki. Araq kumpulan tiang pelungguh sami pengajian maraq niki. Inggih tetep rutin maraq niki. Araq tenaq te ibadah kurban. Lamun ndeq naraq genem maraq niki nu abot. Araq nendah jangken wah umur 70 taun ndeq wah ngorban. Tetu napa ndeq? Tetu nggih. Lueq nggih. Jangken wah 70 taun umur ndeq neman ngorban. Araq jaq jangken mate al mukarram. Ndeq neman mauq ngorban. Inggih, kembeq niki para jamaah, kurangnya sosialisasi tentang kurban. Enggak doang tekompanyean caleg. Mukorban jandin wah tekompanyean. Inggih. Lamun kompanyean caleg jandin wah be ragu-ragu macem tao. Kebetulan tiang caleg noh endah. Laguq ndeq ente tao tuh Lombok Tengah. Inggih. Ndeq bae lecok tiang lemaq. Ndeq naraq dedait, dedait. Inggih. Tapi itulah para jamaah, jarang orang mau kompanyekan ibadah. Inggih, padahal niki saq perlu tekompanye. Maraq baruq niki ya, dan kompanye saq baruq niki. Kompanye tentang korban. Inggih. Mun wah araq maraq niki jaq, mulain tenah sadar. Oh, ite ndeq teman. Wah, temilu. Nu lueq care sebenar mut mele. Inggih. Kempeq nampun 70 taun ndeq man ngorban, ndeq wah araq sentuh. Ndeq taon, kenen ke ndeq perlu. Kenen ke aroq dengan sugih doang, tie. Kempeq lu ite saq miskin no ni. Inggih. Lueq napa ndeq menu pendapat ten? Inggih. Ndeq taon bahwa korban niki kebutuhan setiap orang. Selapuq taq butuhan eraq. Napi jadi kendaraan lemaq mun ndeq wah ngorban? Semel de lemaq lampaq nae. Ono naraq pengojek ke perak. Ndaraq pengojek. Eh, kama aku milu mai ngongkos. No. Kemben, sekeq bembeq, sekeq semaiq, ndeqn bau nyangkret-nyangkretan. Aku milu begampung leq Elong. Sai lo calet dah. Nggih, ndaraq calet. Nane jaq masih temilu. Milu juluq semeton. Ah, tak ke. Lemaq jaq ndaraq. Ndaraq. Mun ndeq wah ngorban jaq, ndaraq antih de leq atas kubur de. Mun dengan wah ngorban jaq, tantih ento leq atas kubur wah taq nganjeng ento. Bembeq saq wah korban niki, demen de torang, demen de tures doang, langsung ngen bembeq niki, irkab ala zahri, aneh tunggang ke. Udah bengaq. Sai side? Side sai? Ndeqn kena meno. Ndeqn kena meno. Oh, langsung bejawab, "Aku ni bembeq saq laeq mum korban no." Alhamdulillah, untung saq tetenaq siq Tuan Guru telaeq. Wibasen deh. Ya, basen de para jamaah lem. Mun langsung de nunggang niki para jamaah baru de petegel oleq tanggeq lemaq. Laguq tanggeq lemaq emas lain berubah. Maten permata, bulu-bulunya juga jadi menjadi emas. Eh, berembe-rembe kemahel mobil leq dunia niki, ndeq naraq. Mercy, Alphard, ape endah? Fortuner. Supra sebut side. Mbe ruen mobil-mobil saq mewah-mewah leq dunia niki, tidak ada apa-apanya dibanding dengan kendaraan kambing yang pernah kita kurban. Mun keber melesat, oh, tejauq de terus para jamaah. Inggih, menghadap langsung ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ndeq de susah-susah, bingung-bingung, mbe kelaiq nane, mbe kelaiq nane. Nie bembeq nu jauq de. Nggih, saq lain jaq lelah, mete, mbe kelaiq ni, mbe jaq kelaiq ni. Nie jaq wes. Mbe bete jauq ke ni. Tenang ke bae, tokol dengan cantik. Terima dateng. Ya Allah. Wah, dengar, Bang. Sekeq kena, alhamdulillah. Dia deman. Insyaallah, nane jaq pengorban. Insyaallah. 10 insyaallah mangkin sampi, Tuan Guru. Mudah-mudahan. Amin. Enggih. Kebetulan program yang beliau jalankan, tiang juga alhamdulillah, ya, enten keto betenaq maraq ni, wah. Nggih. Aku tiang jaq, leq jaq gubuk tiang niki, ya kismin doang. Enggak jari langan pete anu rezeki bedaos. Taoqan bedaos. Pinaq kong. Inggih, pire laloq hasil mauq akhir mutang tenaqe arisan model. Inggih. Arisan laguq dalam kebaikan. Inggih. Ah, mah tarisan te nyugulan pade dalam setahun. Ya, pade ente 175. Iya, ente. Aran taek-taek mule jaq 100, taek jaq karo belah. Nani 100, aran jaq sentai kajin bembeq. Laguq kancen te begaq kancen te. Mauq telah begorok si kancen searisan nu doang due sampi. Enggih. Laguq tetep bilang taun. Mule jenden wah ketaun aran korban leq gubuk senu. Jangken wah mate, ndeqn wah ngorban. Ndeng ketaon. Alhamdulillah, wan jaq ketaon, nane jaq milu, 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 milu. Saq sugih-sugih nu, saq teperasaq-rasaq. Oh iya, ran hikmah teperasaq saq sugih. Lilen. Enggih. Beng deke. Ah, beng niat atongan tu, ngoneq-ngoneq lilen saq tebeng-beng niat si dengan miskin. Musa ngorban niki dengan miskin. Enggih, mun nie kesugihan, mun akhir taun muri, nie beratong. Ak milu tiang jaq bembeq sekaligus. So, ne, ndeq jaq milu arisan, laguq njauq bembeq. Alhamdulillah, engkaq mangkin kadang-kadang dua ekor sapi, 10 kambing. Alhamdulillah. Nggih, empu lagi nete jaq no sugih-sugih. Oi, digamainan. Ya. Bangket ndeq bedoe lu kepeng penoq jadi apa tebangket. Nggih. Coba kong kepeng be penoq. Alhamdulillah. Araq tenaq-tenaq temaraq meniki para jamaah, bersyukurlah para jamaah.